Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Ilegend ke zalapha eMzantsi Afrika ezinye ke zithi ke uGlodi Lelepo makafumane isohlwayo pha kwiqela leKaizer Chiefs, mayizama ukumgweba noba imgwebe imali engakanani pha uGlodi Lelepo, ngoba esasenzo asenzileyo ayisosenzo kumele wasenziwe yi-professional player. Batsho ke xa bezithethelele ezi legends zithi kokuqala nje uGlodi Lelepo ufumene i-yellow card wazazi into yokubana ke une-yellow card. Njenge-professional player uyayazi into yokubana xa ukhulula ijezi ebaleni unikwa i-yellow card, ayivumelekanga ke loo nto. Kodwa yena ukwazi into yokubana ke akhulule ijezi emva koba egqiba waskora igoal, ekubeni eyazi into yokubana vele sele une-yellow card nje kwayena. Bathi ke okanye ethi ke le legend no, bekumele beKaizer Chiefs senze umzekelo pha ngoLelepho kwenza into yokubana nabani na uyozaphinda ufuna ukuyenza into yokumila kanje azazi into yokubana uyi-professional player, akuvumelekanga uba wenze nantoni na pha ngaphakathi ebaleni. Watsho ke lo mfo ebalula nezinto ezithi ke phaa kumazwe aseYurophu iplay yenze kanje ikhawuleze inikwe isohlwayo, ikhawuleze ugwetywe, ngoba kaloku izinto ezintsha xa uzenza uzazi into yokubana azivumelekanga zihambe zichaphazele ke team. Umzekelo xa ubufumane i-red card imetshi phakathi naphakathi, loo nto yakwenza ibe team iluze igame ngesizathu sakho singakwazi ukusebenzisa okanye ukucinga. Uthi ke bekumele uba uGlodi Lelepo iKaizer Chiefs ikhawuleze imnikeze isohlwayo esiqatha pha ukulungisela into yokubana nangenye imini angaze ayiphinde into ekumila ngola hlobo. Masinikhumbuze ke baphulaphula into yokubana ke batsholo ntoni na okanye itsholo kwesiphi isizathu le legend. Okokuqala nje uGlodi Lelepo ukhawuleze ubefumene i-yellow card umfana omdala, wazazi into yokubana ke edlala nje une-yellow card pha umfana omdala. Emveni kokubana ke the wadlala i-1-2 entle pha noMfundo Vilakazi, umfana omdala bethe inqaku elihle kakhulu eliphinde kwalona elo nqaku laphumelelisa pha iKaizer Chiefs. Emveni koko umfana omdala ethe wafumana imincili novuyo lakhe elalikhulu, umfana omdala wazibona selekhulula iskipa sakhe. Loo nto ke yakhokhelela ekubeni ke afumane i-yellow card yesibini, kusho ukuthi ke yi-red card ke lathe wabe kuyayifumana pha uGlodi Lelepo. Kulapho ke le legend ingenelela khona ithi uLelepo pha usebenzise ubuamatsha, ngoba umele uba pha akayikhululanga iskipa sakhe pha ekubeni ezazi into yokubana sevele ene-yellow card. Bekumele uba pha uskora nje igoal waselebreyitha ngenye indlela, ngoba uyi-professional player. Bekumele uba laa nto uyibethelele entloko into yokubana une-yellow card ummo wakhe. Then ukukhulula ijezi ebaleni akuvumelekanga, yenye nje izinto zingakwenza into yokubana ufumane i-red card. Ithi ke ngole legend iyacela into yokubana ke iKaizer Chiefs mayibe nesohlwayo ke ezasibeka phezu koLelepho, ukwenzela into yokubana uLelepho angazaphinde ayenze into ekumila ngola hlobo. Injalo ke baphulaphuli ke ningake ningene ke nani ke nina netsho into yokubana niva njani nale meko, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.